9 Okthubor dóra 2012 maramari óiloti, 9 Okthubor dóra maibba cá beci duniyair mazé guzorilam de asé. Tuáñra ó Rohingya báiyain ókkol, tuáñra ar tabbe giri félai do. E Mog iínoré tuáñra afon buli no buzíyo, Mog iínoré 24 gónta tuáñra sukót hál foijjé man ducmon buli hoiyé dilor mazé rakó. Tuáñra Rohingya koum bekkín ettefak ó, tuáñrare eddin tó eddin dec sára banaibó iíne, eddin tó eddin tuáñrare hámmoká iínor felain loi, iínor fuáin loi ere tuáñra onno fonne fura Rohingyaye nizoré gulam banaibólla, nizoré dec sára banaibólla, nizoré haçahaçi goríyaré hótom goríbolla itará felain iín gorédde. Tuáñra ettefak, ettefak ó. Mog loiyaré honódin Mogoré afon no buzíto hoiyé Allaye dua. Mog hodíba Allar ducmon. Hén hoiyé dé zaga híyanor mazé tuáñra aziya hé Moggor e hotá iín Rohingyar hotá no fúni, hé Mog loiyaré tuáñra ettefak adde ettehad loi solor. Aijja hoddúr óiye? Toi ya lasot mazé aijja fara asé dé iínor dó bekkín dóngco ói baade ek kañsat mazé óijje gái. Óine? Ek kañsat mazé óizi baade tuáñra lasot mazé sairemikká thái fúrai giyé goi, sairemikká rasta fúrai baade hoçé hána, hoçé kuraf, hoçé zirani hóla, hoçé gumor zaga, hoçé ki, óine, hoçé mojilic, hoçé 10 zon boiyaré mocora gorí faré dé hé zaga bekkín ek kañsat mazé aní ouzai félaiyé, óine, ouzai baade, etodin baade kessú kessú báiyain añára dec loiyum bóliyaré, añára eén goijjúm bóli hoiyaré, eén goijjúm dé, héen hoiyaré goródde. Fuñdor gurar mazé lasot mazé loór thókot badí giyé goi, refór sijje fangoli. Hé loór thókot badí giyé dé híya zaiyaré, eé? Toi híya zaiyaré duk uattún aró ya bec nofor, uade duke dún nofaitá. Uade duke dún duk gorá nofoittó. Fara beggún tákiti dé edún duk gorá nofoittó. Iya duk hodún faibá, iya mora hodún foribó, iya dá hodún foribó. Hoçé ottó modin age bát faitá dé endilla ottó modin iya hána ki hái faribá né? Ottó modin neçi faribá né? Ottó modin hé zagagán asé né neçibólla? Dairek hé hálot aái baade fuñdor gurat gúa aiccé bár niki dekódde. Hétolla barbar hoóide aññí, barbar aññí e hotágan hoóide ki, Ruháingga, añára Ruháingga koum hoóde íba, zettor hé niyot hoóide híanolla hoóide aññí. Zettún feçor mazé búk nolage, ettún bát notuwa, feçor mazé búk lagile baade bát tuwa de. Koum añárar iín héndilla, zettor hé niyot. Ya kiri loór thókot bazái félai ebar, ya dhoilla bodhoilla haragat loiyaré cúru goijjé. Óine, hoto dhoilla nam dór. GRC ne ERC uggúa dilo, RSO bazái nam ya uggúa dilo. Ki gorédde? Nam banar nam di di, koumor nam di di, ere hammán ki gorédde? Yián ekká buzó sai, hammán ki gorédde? Ho bosór dila nam, ho bosór dila nam. Nam hílle ki goijjó de? Bana, folana tonzim, dosana tonzim, o tonzim, hé tonzim. Ruháingga kuwalodde, Ruháingga kuwalodde tuáñra, Ruháingga kuwalodde, ó begairot ókkol, Ruháingga kuwalodde. Tuáñra yar age hoçé giyíla, eto tonzim boinno de, boóut deri ottólloti tuáñra, eto dhoilla tonzim boinno de. Tuáñra yar age kiyá suké no tóko, Mok loi kiyólla ettefak óigoi. Tuáñrare barbar koume mana gorédde, barbar koume rasta dahái dedde, barbar koume hoódde, tuáñra ettefak ó, ettefak ó, ettefak ó. Tuáñra dec, tuáñra e Ruháingga, añára e Ruháingga, ek zat, ek koum, bekkún ek rokto, ek mar, ek fuain, ek decór ek koum, ek góror fuain, ham ekkán, mozu ekkán, hotá ekkán, zuban ekkán. Eén hoité, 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 hoité Ruháingga koum kessú mori giyói, kessú fúçi giyói, kessú buró ói giyói, kessú óran ói giyói goi, kessú leça ói giyói goi, héndilla ói gel goi de no Ruháingga koum, tuáñrare hoité hoité, eé? Bana Ruháingga koumor nam di di tonzim badile óibo né? Bana Ruháinggar koumor nam di di tonzim badile ki óibo né? Tonzim badi badi ki goillá de, deccán ekkoré céc no né? Fura Ruháingga céc, decó céc. Tonzim bade de híne, koumor tonzim nam diyaré tonzim bade de híne ham ki goré de? Híne ki goré de? Híne ki goré de? Tuáñra hín goijjó né? Tuáñra hínolla baindó de né, naki Ruháingga koumottún besa kina gorí háibolla baindó de? Toi tuáñrar haragat mozu bekkín koume dóri felailó de no, bekkín neeli aigiyé de no tuáñrattú. Tuáñra de hono aijja koumor faida goróinno no, dec loinno no, hoóinnayo no, goróinnayo no, kessú no, bos nizor fetthó boróinna. Eén no né tuáñrar híinor zoriya né no koré dec sák kiliyar gel goi de. Aijja zodi tuáñra dec loi óita, aijja zodi tuáñra maa boin basai óita, maa boinor bodala loi óita, nizor hók loi óita, nizor decór azadi sini óita, nizor decót zai rajcuri goríyum, añára hókumot goríyum, añárar dec añára loi, añárar hók ken ar zone loi faribó, añárar hók ken ar zone hái faribó, añárar jan zetodin asé tetodin itarar loiyaré, itararé eri nodiyum. Hén hoiyaré zodi tuáñra agorottún mazé sóiyi goilló, na sóiyi goilló, tuáñra no faróri horai, óine, tuáñrar ekkán, tuáñrar honó ekkánti Allaye tuáñraré, honó ekkánti tuáñra hórafi goijjó, guná goijjó, ziyán goríba goró, Allaye kobul no goré, tuáñraré rasta yíanor mazé kobul no goré, no goré, fúrai giyé goi. Tuáñrar tonzim, ódode tonzimor namman asé, ódode tonzim mainda asó, asó né? Hé zagar mazé ARSA likin uggúa hókkor jomaat uiththé dé, hókkor jomaat uiththé dé. Híbar mazé tuáñra insánor fuain óita buli, tuáñra zodi Ruáingar fuain óita, tuáñra zodi Arkanor zobinor fodac óita, tuáñra zodi roktor ekkána than táito, decór ekkána than táito, muhábbot táito, koumor muhábbot táito, koumor fuain óita, tuáñrattú ekkána óile zolito. Eéngorí tará dhakkil de ottót mazé, eéngorí tará kudóri dhakke ottót mazé, dec bidecóttu kudóri fura Ruáingaye aros goijjé dé zaga híbar mazé, tuáñra honódin firi sailá né, tuáñra honódin tarálla ettefak óito giíla né, no zodé noní, híbaré dónco goródde, cirik cirik híbaré tuáñra dónco goríbolla, Bangladecór hókumotor fulic fiyadala milor, uikká milor, híkka milor, héngori héngori cirik híbaré marodde, cirik híbaré hótom goródde noné, tuáñra. Toi tuáñraré keéngorí duniyair mazé koume bukot loibó, koume keéngorí tuáñraré sóbut goríbou duniya yíanor mazé. Héttor mazé tuáñra zaita buli, ARSA likinoré zendila bukot loiyé koume, tuáñra bekkínoré bukot loito. Bekkíne etodine Arkan hoóde híyan Mogor tuáñrar maa boinor fiçóre eppíçi Moge zulúm gorí no faittó toó, tuáñra híyalotí ettefak óita, híyalotí decót góliyaré bekkún boni táita buli, foittó fara fara góli góli, 80 zon, 100 zon, héndila foittó fara fara óita táita, ARSA likinottu muhábbot, ARSA likinottu murabotoré zindigi gorá no foittó, ARSA likinottu murabotoré zindigi gorá no foittó. Fura Ruáingar farar mazé, ek farar mazé 100, 200 gorí gorí, aijja zedún tonzim asé, edún bekkún miliyaré, 9 Októbor lóti miliyaré, hammán zodi goittá goi buli, foittó fara fara, Arkanor mazé zedún fara asé, hédún farat góli góli góli, farar mazé 100, 200 héndila fuain zindigi gorí gorí, zindigi gorí gorí, Mogoré kób fiçi faittá endila thaimor mazé. Honódin Ruáingattún, eggúa Ruáingattún lussán ówa no foittó, decó sára no foittó, górbariyo sára no foittó. Thaim inor mazé Mog bana fiça háito dé. Mog koçé zaito goi, etodin tuwai edde no faito etodine. Kiyólla foittó farar mazé Ruáingar fuain bekkún átiyar doijja dekíto dé, Ruáingar fuaindóre bol dekíto dé, Ruáingar fuaindór ettefak dekíto dé, Ruáingar fuaindór gairotola fuaindór ettefak. Aijja Allar Rosulor nam loiyaré, héndilla tuáñra boniyaré ta zaita goi buli, cirik Allar rastar mazé jan dibolla, ar Rosulor torika loiyaré, bái bái boniyaré, ezzonoré maille, añáre nizoré maijjé dé ibá, añáre kum maijjé dé ibá, añáre maijjé dé, obáiyaré maijjé dé no, guli maijjé dé, obáiyaré maijjé dé no, añáre maijjé dé. Hé gairot yían zodi duniyair mazé tuáñra aní faittá buli, Arkanor zobinor mazé etodine tuáñra giros kolai faittá. Arkanor zobinor mazé etodine tuáñra Moge zendila hók kobza goijjé, héng hoór, uikká kobza goijjé, ikká goijjé, onorar kobzat ói zaito goi etodine, onorar hókumot ói zaito goi etodine. Yían onora buzí faijjíla né? Yían onora zani faijjó né? Duniya yíanor mazé. Eé? Tuáñra dec loiya, tuáñra maa boinoré cánti doiya, deccán ekkuare céc, maa boin céc, dec bidece oiran Ruáinga koum, fote gañçe mot, hále bile, ziyót faiyót Ruáingar mora, ziyót faiyót Ruáingare hoçé hobor, hoçé ki, hoçé zonoda, eé? Ziyót faiyót Ruáingar mora, zikká zaikká Ruáingar mora, eé? Zikká zaikká lati mutki, zikká zaikká fiça, uite faile fiçe, híte faile file. Kula haler Ruáinga koum hoóde íba, duniya yíanor mazé zandar siz zedin asé Allaye diyé dé, Ruáinga koum hoóde íba hínor bekkínor adar boinné dé, bekkínor háiddo, feçor háiddo, bekkínor adar, e Ruáinga koum hoóde íba. Aijja tuáñra héddur begairot koum ókkol duniya yíanor mazé, tuáñra zedún tonzimor nam diyaré dhoilla bodhoilla bonir táikko, tuáñrar endilla begairot koum duniyair mazé ar nái, tuáñrattú Allar Rosulor honó ekkán baf dhor ín kessú nái. Tuáñrar dilor mazé endilla namman di fet falibólla, du koum besibólla tuáñra rasta híyan loiyaré zibon bór soilló dé, goijjó dé, iín dahá zadde noné duniyair mazé. Héndilla begairot ówa foré, héndilla begairot, héndilla begairot. Ki goríba dé yá? Yá ki goríba dé? Eé, yá ki goríba dé? Dec bidecór lati mutki hái hái zibon bór tái faribá dé. Yián onora Fura Ruáingar nam di solodde, Ruáinga no kuwalodde, iín to buni de Ruáinga, Ruáinga buli hoi decót aiccé de manúic, Ruáinga buli hoi dec bidecót zindigi goródde manúic, iín buzi loiyó. E Ruáingar nam faitte de, Ruáinga dec no lode, Ruáinga lorai no gore de, e híin, fura duniyai eddin deháibo Ruáingar fiçore. Mouka diba de, mouka híyanore dóri no zano, lati motki maredde no ne ya, aste aste nona dehádde no ne. Hé, te rasta kúli diba de, rasta híyan dóri no zano de, tolla fura Ruáinga ettefak ói no fare de. Zar zar bote tete beço ói zagói, zar zar bote tete dhoóñr ói zagói, añárar koum. Zar ite ekka elóm foijje, tui ki zanos de, ar zone híte uite elóm foijje de, elóm no. Héndilla ói zagói, targín elóm ói zagói. Duwá elómdar manúic zodi fuainna fuainna ór fan laile, duwá elómdar manúic zodi bonon no tákile duniyair mazé, duwá elómdar zodi fuainna fuainna mikká óile tará dinidon bonon nái. Mor báiyain. Toi añára Ruáinga koumottú elóm foriyaré ki goródde? Elóm foriyaré ki goródde, mor báiyain, yián ekká dehó sai añáre. Onora sukana sona, duwá elómdar bonon nái de, Ruáinga koumottú ekka ito fuainna mikká óiye fan lager né, uti dinidon fuainna mikká óiye né, ezzone ezzone ar dei no fare. Dari zedún Ruáinga koum cúruttu loti añára, añárattú buddí óiloti dekílloti, dekílloti buddí óiye de hékaloti añárattú dekílloti Ruáinga koum duwá, eddilla mikká elómdar óiye né, hé ezzone ezzone ar dei no faribó. Zedún activist kualar, zedún, dhaidhóñr bútore nam di diyaré elómdar kualar bekkún endilla, ezzone ezzone dei no fare. Zar zar bote tete barik. Te añára Ruáingar bútore elóm fori faida ki? Elómdar boniyaré faida ki? Yián ekká hosé báiyain. Honó faida gán asé né? Elómdar híndilla Allah bone de né ki? Elóm ite hín goríbolla boinne de né ki? Elóm ite hín goríbolla foijjé de né? No to. Duniyair mazé elómdar hoó de íbaye duniyair dec, tar decóre te sibi dóribolla, maa boin sibi dóribolla, maa boinore hefazot goríbolla, Allar sat dinor mazé, Allar dinore ottisari gorédde, inore hefazot goríbolla elóm hín fore de. Aijja Moga fonnók, aijja Ingilís fonnók, aijja saade Arobi fonnók, aijja dini fonnók, háyi fonnók, bekkín elóm hoó de hínor bútore asé to. Fura duniyair koume ki gorér, añárar gíni gorér ki? Hín gorér deri. Mor báiyain, onora buzí faijjó buli acá gorom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.